Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Псалъапсэ жыхуэтӏэ ди нэтыным псори фыкъыдогъэблагъэ. Мы нэтыным и щытыкӏэр мыращ. Тхакӏуэу хэкуми хэхэсми щыдиӏэ тхакӏуэ дэгъуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм и гугъу тщӏынущ, абыхэм щыщ пычыгъуэхэм дыкъыщеджэнущ. А тхакӏуэхэри ди зэманым къызэрихькӏэ фэдгъэцӏыхунущ. Ныджы ныщхьэбэ пэублэ ди нэтыным цӏыхуитӏ къэсщтащ я гугъу сщӏыну. Зыр хэхэсым щыпсэу Мэджыкъуэ Нэхир, Чанаккале щыщ адыгэхэм ящыщуэ езыр Истамбыл щопсэу. Икъукӏэ тхакӏуэ цӏэрыӏуэщ. А тхакӏуэм тыркубзэкӏэ итхыуэ къыдигъэкӏа Си пщысэ тхылъ жыхуиӏэр икъукӏэ гъэщӏэгъуэнуэ тхылъщ. Ари сымыщӏэххэу тхылъ щащэм къысхуэзэри, нтӏэ цӏыкӏухэм хуегъэзэкӏа, нанухэм хуегъэзэкӏа тхылъхэм сыхоплъэ, дэтхэнэ бзэкӏэ сыхуэзэми, урысыбзэи, инджылызыбзэи, тыркубзэи. Тхылъыр къызощтэр, къызощэху, ӏейуэ сигу ирохьыр, и сурэтхэр, и пщысэ гъэпсыкӏэр, пщысэхэри моуэ зы напэкӏуэцӏым ихуэнуэ, зэ еплъыгъуэм уеджэфыну, апхуэдэу пщысэ кӏэщӏхэти. Унэм къызохь абыми, тхылъым нэхъ куу сыхэплъа иужьым, егъэлеяуэ сыдехьэхыр. Уа жызоӏэ, мыр нтӏанэ тхылъыр къыдэзгъэкӏари Тыркум щыӏа дин ӏуэхум и нэхъ ӏэтащхьэ лэжьапӏэм Диянет İşleri Başkanlığı жыхуэтӏэм къыдигъэкӏа тхылът. Телефон сщӏащ къыдэзгъэкӏа щӏыпӏэм, сщӏыс абыми, ауэрэ тхылъыр зытхам, уэрей жысӏащ тхылъыр зытхами слъэӏэсын, мыр икъукӏэ тхылъ гъэщӏэгъуэнщ жысӏэри, къызогъуэтыр Мэджыкъуэ Нэхир. Сопсалъэри адыгэу къыщӏокӏ. И тхыгъэхэр, и тхыгъэр, и гъэпсыкӏэр, пщысэм, тӏэ пщысэр дуней псом щызекӏуэ пщысэхэщ. Ахэр ауэ езым и бзэ тхыгъэкӏэ игъэпсауэ дахэ дыдэу щыслъагъум, сыкӏэрыувэри илъэситӏкӏэ селэжьри, пщысэ мащӏэкъым, ищӏым нэс пщысэ итщ а тхылъым. Псори адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏащ, дахэ дыдэу. Хезгъэплъахэщ, зэдгъэзэхуащ, къытедгъэзэжурэ дыхэплъэжащ. Щӏыхъейр къыхэуэри, къыдэуэри тӏэкӏу гуващ къыдэкӏыным. Ныджы абы щыщуэ цӏыкӏухэр мыбдежым нэтыным къеплъ цӏыкӏухэми нтӏэ я гур фӏы тщӏын хуейщ, ахэр ахэми ягурыӏуэну, ахэм анэ-адэхэм, анэжь-адэжьхэм жраӏэжыфынуэ пщысэ цӏыкӏухэр япэ щӏыкӏэ дыкъеджэнрэ, нтӏанэ нэхъыжьхэм хуегъэзэкӏа тхыгъэхэм дыкъеджэнущ. Япэ дыдэ пэублэуэ Цӏутӏэрэ джэдумрэ и цӏэуэ зы пщысэ сыкъыфхуеджэнущ. Хуежьэрэ хуежьэрэт, жи. Хуежьэнкӏэрэ Цӏутӏэ и цӏэу зы дзыгъуэ цӏыкӏунитӏэ щыӏэт, жи. Зэрыцӏыкӏум папщӏэ зэпымычу тхьэусыхэт, жи. А пщэдджыжьми Цӏутӏэ щыпсэу гъуэм и щхьэр къригъэжауэ ӏуфэлъафэр къызэхиплъыхьырт. Ардыдэм зы джэду иныжь къилъэгъуащ. А мыгъуэ, мы джэдум хуэдиз сыинащэрэт, зыми сыщышынэнтэкъым, жиӏащ. Ар апхуэдэу нэщхъейуэ здэщытым, джэдур пхъэнкӏий зэрылъ кумбыгъуэм ипкӏащ. Сыт къыӏэрыхьэми ишхыу хуежьащ. Мыр зылъэгъуа Цӏутӏэ, мыр сыт ӏэхъу? жиӏащ. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, инышхуэ ухъуну ухуеймэ, куэд пшхын хуейуэ аращ, араи, жиӏащ. А махуэ дыдэм Цӏутӏэ инышхуэ хъуну игу ириубыдащ. Джэдуужьыр зэрыукӏыжу и гъуэм къижащ, пхъэнкӏий зрадзэ кумбыгъуэ псори къызэхижыхьащ. Сыт къигъуэтами зыӏуридзащ. Тхьэв зэпыупщӏахэр, бдзэжьей къупщхьэхэр, лы зыдэлъ щӏакхъуэ ныкъуэшххэр пхъэнкӏийм хэмылъ щыӏэтэкъым. Апхуэдизу куэд ишхати, Цӏутӏэ и ныбэр фэндым хуэдэу бэгат. А махуэм щегъэжьауэ Цӏутӏэ шхэн фӏэкӏа зыри ӏуэху иӏэжтэкъым. Шхэныр апхуэдизу иригъэлеяти, Ишхын къилъыхъуэурэ и гъуэр здэщытыр щыгъупщэжат. Пхъэнкӏийм сыт къыхигъуатэми, занщӏэу иригъэлъэтэхт. Нтӏэ, апхуэдиз пшхыуэ, пӏащэ умыхъуу пӏэрэ, иӏэ? Иужьым Цӏутӏэ бэгым-бэгыурэ хьэфэ топым хуэдэу хъуреибзэ хъуащ. Зыщӏыпӏэ щыкӏуэкӏэ, джэрэзу фӏэкӏа лъэбакъуэ ичу пщӏэртэкъым. Зы махуэ гуэрым Цӏутӏэ пхъэнкӏийхэр зэӏищӏэу щытт. Ари сыт? И пащхьэм зы джэду иныжьышхуэ щымытмэ еплъ. Псом ищӏыӏуж ишхыным хуэдэу къеплът джэдуужьыр. Цӏутӏэ сыт хуэдизу шынами, и ныбэжьри дэуейуэ къэхъут. Ауэрэ Цӏутӏэ ипэ иту, джэдуужьыр и кӏэлъхьэужьым иту къызэрехужьахэщ. Иужьым Цӏутӏэ и гъуэм къэсыжащ. Иджы сипкӏэжынкъэ жиӏэу зыщидзым, и ныбэ домбейр гъуанэм инащ. Абдеж дыдэм зы хьэжь къыкъуэкӏащ. Хьэр зылъэгъуа джэдур шынэри лъэныкъуэ зригъэзащ. Джэдур щыӏукӏыжым, Цӏутӏэ уэху жиӏэри тыншыжащ. Цӏутӏэ иужь дыдэ щыслъэгъуам пкъыгъасэ ищӏт, дяпэкӏэ тхьэусыхэжынукъым, зэрыцӏыкӏунитӏэм папщӏэ. Зэ гъур хъужыфамэ арат Цӏутӏэ. Икӏи ди цӏыкӏу дыщэхэр мы пщысэхэм щыщ ищӏым нэсти, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ псоми мис мыпхуэдэу зырыз-зырызу нэтын къэс зым дыкъыфхуеджэнущ, Алыхьым жиӏэм. Нэхъри, Мэджыкъуэ Нэхъри нэхъ кӏыхьуэ и гугъу фхуэсщӏынс, Тхьэм жиӏэм езыри мы нэтыным къедгъэблэгъэнс. Адыгэбзэ ӏурылъкъым, ауэ жиӏэр адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏыурэ. Нобэ сыкъыфхуеджэнуэ нэхъри сыщӏэхъуэпсу нэхъыжьхэм папщӏэкӏэ сызэхъуапсэр Къэрмокъуэ Мухьэмэд и тхыгъэщ. Къэрмокъуэ Мухьэмэд 1393 гъэм Зеикъуэ къыщыхъуащ. 2070 гъэми Налшык дунейм щехыжащ, Тхьэм ахърэт нэху кърит. Къэрмокъуэ Мухьэмэд тхакӏуэу, егъэджакӏуэу, итӏанэ тхыгъэхэр зэригъэзэхуэжу, ар литературабзэм хуигъакӏуэу, нтӏанэ тхылъ тхыгъэхэми и гупсысэкӏэ телэжьыхьу ар къихутэуэ апхуэдэу зы къалэн игъэзэщӏа. Тхыгъэ куэд иӏэщ, роман куэд къытхуигъэнащ. Абы и тхыгъэхэм зым мо езым и тхылъ къыдэгъэкӏыным теухуауэ и гупсысэм сыкъеджэуэ апхуэдэу адэкӏэ къыпыщэну сыхуейщ. Уи гумрэ уи псэмрэ къыбгъэдэкӏыу тха тхылъыр уи ӏэпкълъэпкъым къикӏа уи быным хубогъадэ. Ущытхъунуи уоукӏытэ, уубыжынуи уи дзэр мэш. Хэти ещӏэ, тхылъыфӏыр фӏыщ, ауэ мытхылъыфӏри тхылъщ. Ярэби, тхылъыр къызэгуэдмых щӏыкӏэ е фӏы, е ӏей тщӏыну демыныкъуэкъуаӏэу пӏэрэ? Псом хуэмыдэу гуауэщ, абы къемыджа щытепсэлъыхьым деж. Пэж дыдэ щыӏэтэмэ, ауэ апхуэдэ щыӏэкъым. Атӏэ къэнэжыр нэхъыщхьэр уи тхылъым цӏыхур къеджэу игу ирихьыныр арагъэнщи, ар зи натӏэ хъу тхакӏуэр насыпыншэкъым. Пэж дыдэу тхакӏуэхэм къалэнышхуэ я гум илъ, я пщэм дэлъщ. Ущыпсэу зэманми, дунейм уехыжа иужьми, уи икӏэм уи къэбгъанэ уи тхыгъэр псэу къонэр. Ар дунейм тетыхукӏэ адыгэбзэр къапсэлъ, адыгэбзэ псалъэ цӏыху, адыгэбзэкӏэ еджэ цӏыху дунейм тетыхукӏэ а тхылъхэр псори нахуэу, наӏуэу утыку илъынуси, пэж дыдэу тхакӏуэ куэдым я тхыгъэхэр Ущеджэм дей а тхакӏуэм и дунейм ухохьэ, пщӏэрэ. Мыр дэ ди натӏэр хэхэс дэ ди лъэпкъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Дыщыцӏыкӏу дыдэм, дыщысабий дыдэм таурыхъ, пщысэ, сэ сщӏэрэ, къыджаӏэжахэр ахэр абы ӏэфӏ дыдэу анэ быдзышэм хуэдэу дыщӏэдэӏут, ауэ еджапӏэм щӏэддзэу дэ ди насып диӏакъым. Сэ илъэс щэныкъуэм сынэсат, япэ дыдэ дэпкъым сыдэкӏыу адыгэбзэ университетым щытестхам щыгъуэ зыкъэзгъазэри пэшым щӏэс щӏалэгъуалэм яжесӏащ, фэ фынасыпыфӏэс, фэ тӏощӏрэ щэщӏрэ я зэхуаку ныбжьщ фиӏэр. Мы ныбжьым фитуэ адыгэбзэкӏэ фтхэну насып фхуэхъуащ, ауэ сэ илъэс щэныкъуэм сынэса иужьращ адыгэбзэкӏэ сытхэфыуэ мыбдежым сыщытыр жысӏэри я нэпсыр къыспезгъэжыхьауэ щытащ сэ си нэпсри хэту. Ныджы апхуэдэу нэгъуэщӏыбзэ тӏурылъым къыпэкӏуэу адыгэбзэ ирехъу, арапыбзэ ирехъу, тыркубзэ ирехъу, инджылызыбзэ ирехъу, урысыбзэ ирехъу. Дэтхэнэ бзэ хамэ къытӏурылъми, а бзэмкӏэ тха тхакӏуэхэм ятхахэм дыщеджэми, дауикӏ, а зытха тхакӏуэм и дунейм дыхэтт. Ауэ сэ зи зыхэсщӏэфакъым ар, пэжым фыхуеймэ. Дуней псом я нэхъ цӏэрыӏуэ псоми седжащ жысӏэнкъым, ауэ сызэджа тӏэкӏум сыхоплъэжри, сыщӏогупсысыжри, егъэлеяуэ мо, дауикӏ, сэ адыгэбзэм нэмыщӏынкӏэ, хамэбзэкӏэ сыщеджэм дей, адыгэбзэ сыщеджэм, адыгэбзэкӏэ тха тхыгъэм, тхакӏуэм и ӏэдакъэщӏэкӏым сыщыпэрысым дей къыщӏэсх ӏэфӏыр игъащӏэм зыми къыщӏэсхакъым. Аращи, мис Къармокъуэ Мухьэмэд нетӏэ сыкъызэджа тхакӏуэм и быным хуэдэу зилъытэ тхыгъэхэр, ар уэ уадыгэу, уэ уи уэ уи анэдэлъхубзэмкӏэ птхыуэ утыку къиплъхьэныр ину ину фӏыщӏэшхуэщ. Хэкуми хэхэсми нобэ къыздынэсам адыгэ тхыгъэ утыку къизылъхьэхэр Тхьэм хъерыгъуэкӏэ тхуигъэпсэу, Тхьэм тхылъ куэд ятхынууэ ари дэ тлъагъуну тхунигъэс. Къармокъуэ Мухьэмэд и тхыгъэуэ нобэ сыкъызэджэну пычыгъуэр Жьым ихьыжа псалъиплӏ цӏэращ. Къызыщӏэкӏыжа унэшхуэм деж уфэразэу щыт цӏыхубз къуэгъу лъагъугъуафӏэ цӏыкӏур Ахьмэд хуабжьу къеплъащ. Моуэ къыбгъэдыхьэн хуэдэуи зыкъричри и пӏэм ижыхьыжащ. Ар зыхуихьаи щымыӏэу къыблэкӏа къыздэкӏуэм, и ужьым къиуващ фызым и лъэ макъ щабэр. Зэбгъурыхьауэ щызэӏуплъэм, цӏыхубзыр аргуэру ӏэнкун къэхъури, и жьэ пӏэжьажьэр зэтрипӏэжащ. Зыгуэркӏэ къеупщӏыну мурад ищӏу укӏытэжа фӏэщӏри, Ахьмэд езым абы зыхуигъэзащ. Щхьэ угузавэрэ, ди шыпхъу? Къэхъуаӏа? Дауэ ущыт, Ахьмэд? Къыпыгуфӏыкӏащ цӏыхубзыр. Гущӏэгъу лъыхъуэ и къеплъыкӏэм «Лӏо, сыкъэпцӏыхужрэ?» жиӏэу къызэрикӏыр плъагъуу. Тхьэр фӏыкӏэ къыпщӏоупщӏэ, сыузыншэщ. Езым гу лъимытэжу и дамэр дрешей Ахьмэд. Тхьэ, уэ сыкъэпцӏыхужу къыщӏэмыкӏын, и нэр къиж мыхъум, жиӏэнур имыщӏэу лӏыр къызэрынам гу лъитэри цӏыхубзым дыщӏигъужащ. Емыкӏуи хэлъкъым, тхьэ, сыт зэман щӏа абы лъандэрэ? Адэ зауэр къыщежьам щыгъуэ, пщӏэжрэ? Ди къуажэ щӏыб сэху узэд щӏыпӏэм деж уэ шыдкӏэ унэкӏуауэ. Нэфрэ дэгурэ зэпсалъэм зэрещхьыр къызыгурыӏуэжа цӏыхубзым итӏанэ зэуэ къызэщӏипхъуэтри, Сэ сы-Сэӏимэтщ, Ахьмэд, сы-Сэӏимэтщ, жиӏащ. Ауэ игукӏэ Саӏимэт, Саӏимэт жиӏэурэ и дамэр нэхъри дришея мыхъум, Ахьмэд и акъылыр абы техуакъым. Иджы езы Сэӏимэт плъыжь къэхъуауэ и унэцӏэри адэцӏэри къыжриӏащ, апхуэдэ гуэр я жылэшхуэм щыӏа хуэдэу къыфӏэщӏа мыхъум, итӏани къыхуэцӏыхужакъым. Атӏэ ари пщӏэжыркъым. Зауэр иухри уэ Налшык еджакӏуэу ущыӏэти, унэкӏуэжауэ Щоджэнхэ я джэгум дыщызэхуэзати. Щоджэнхэ, Щоджэнхэ, Щоджэнхэ я джэгу. Игукӏэ мыхъуу и жьэкӏэ жеӏэ Ахьмэд. Ауэ зи Щоджэнри, зи джэгури къыхуэщӏэжыркъым. Щоджэни щыкуэдт я къуажэжьым, джэгуи мащӏи щыӏэтэкъым. Бахъсэныпс мащӏи ежэхатэкъым абы лъандэрэ. Догуэ, Ахьмэд, къуажапщэм фыныдэкӏуеяуэ, а Щоджэнхэ сыкъызэрыщыбгъэуджари пщӏэжыркъэ? Сэӏимэт щӏоупщӏэ. Ахьмэд и дамэр дришейурэ и тхьэкӏумэм лъэӏэсыжащ. Фэеплъ зэӏытхауи пщӏэжыркъэ-тӏэ? Уэ гъуджэ плӏимэ цӏыкӏу къызэптат, сэри шылэ бэлътоку тхьэмбылыфэ и нэзыр ӏуданэ удзыфэкӏэ къэщӏыхьауэ и кӏапиплӏым псалъэ зырыз хэдыкӏауэ тету. Сыт хуэдэ псалъэт ахэр, Сэӏимэт? Щӏоупщӏэ Ахьмэд, абы зыгуэр игу къигъэкӏыжынкӏи щымыгугъыу, ауэ нэгъуэщӏ жиӏэни имыгъуэту. Ар сэ жызумыгъэӏэ, сыкъэпцӏыхужмэ, уэ къэпщӏэжынущ. Укъэзмыщӏэжмэ, ари къэзмыщӏэжмэ-щэ? Хьэуэ, апхуэдэу хъунукъым. Дэ Алыхьым нобэ дыщӏызэхуишар ӏэмал имыӏэу уэ сыкъэпцӏыхужыну аращ, Ахьмэд, пыгуфӏыкӏащ Сэӏимэт. Апхуэдэурэ и псалъэр пӏэм щиуджыхьым, Ахьмэд къыфӏэщӏащ къыхуэмыцӏыхуж Сэӏимэтыр фыз щхьэгъавэу е и тхыгъэкӏэ, газет, радио, телевизор сыткӏэ къэзыцӏыху гуэру, адрей къригъэкӏуэкӏ удж, джэгу, гъуджэ, бэлътоку жыхуиӏэхэр езым къигупсысауэ. Хэт зи щӏалэгъуэм джэгу ӏэджэ хэмытар, хъыджэбз нэхъыбэж къэзымыгъуэтыжар, фэеплъ жьгъей цӏыкӏухэр зыӏэпызмыхар, уеблэмэ. Мыр езыр ди къуажэнкӏи хъунущ, арамэ, сыт абыкӏэ и фейдэр, сыт зэрыхуейр? Ауэ аратэкъым зэрыщытыр. Ахьмэд щыуэрт. Сэӏимэт пцӏы иупсыртэкъым. А тӏум я щӏалэгъуэ гъащӏэм зы ӏэпапӏэ закъуэ хэлът, зы напӏэзыпӏэм псори Ахьмэд и гум къигъэкӏыжу. Ар Сэӏимэт фӏыуэ ищӏэжырт, ауэ теукӏытыхьыжти, хужыӏэртэкъым. Атӏэ иджы сыт тщӏэнур, Сэӏимэт? Уэ гъунэгъуу сыкъыбоцӏыху, сэ жыжьэуи укъэсцӏыхужыркъым. Игукӏэ жиӏэурэ Ахьмэд цӏыхубзым и нэгум йоджыхь, итӏанэ абы и нэ хуэкъуэлэн мащӏэр моуэ къепсалъэ, къеубзэ, къыхуэгуфӏэ хуэдэу пшагъуэ жыжьэм къыхелъагъукӏ. И акъылыр мэхъуэпскӏри, а пшагъуэм къыхэлыдыкӏ нэхугъэ тӏэкӏур къелъагъуж, аргуэру мэкӏуэдыж. Ауэрэ езы Ахьмэди ерыщ хуохъу мор къицӏыхуну. Хъунщ, Сэӏимэт, дызэрызэкъуажэгъури, Щоджэнхэ я джэгури, фэеплъ гъуджэмрэ бэлътокумри, абы тета псалъиплӏыр къызэрызжумыӏэри сэбэп хъуакъым дызэрыцӏыхуным папщӏэ иджы. Къысхуэгъэгъу, Ахьмэд, уи псалъэр зэпызоуд, ауэ жыпӏэр тэмэмкъым. Уэращ сыкъэзымыцӏыхужыр. Сэ зэи узгъэгъуэщакъым. Мо нэхъыбэӏуэ къызжеӏэт, Сэӏимэт, уэ птеухуауэ. Си унэцӏэри, си цӏэри, си адэцӏэри бощӏэ. Сыт нэгъуэщӏ ухуей, Ахьмэд? Жылэхэ сранысэщ, си щхьэгъусэм и цӏэр Толэщ, си щӏалэр Жылэ Толэ, Жылэ Толэ, зыкӏэлъигъэпӏащӏэурэ жеӏэ Ахьмэд а цӏэр зэринэӏуасэм щыгуфӏыкӏа щхьэкӏэ, абыи зыри къызэрыжримыӏэнур имыщӏэу. Догуэ, ди къуажэ щӏалэжьым и гъэш зехьапӏэм и унафэщӏкъэ а уи щхьэгъусэр? Ар дыдэщ, илъэс зыбжанэ ипэкӏэ абы теухуауэ адыгэ газетым требгъэдзами сыкъыщеджащ, иджыри диӏэщ тхьэ а газетри. Атӏэ дауэ щыт Толэ, узыншэ? Тхьэ, тхьэ хъарзынэ хуэдэури щыттэмэ, ауэ аракъэ и узыншагъэ мыгъуэр мыщӏагъуэж. Сыту? Мис а уэ ущыхуэзауэ щыта Къущхьэхъу мыгъуэжьым шууэ къехыжу зэтеджэлащ, и лъакъуэр лъэрыгъым инауэ кӏэрылэлу шым ирилъэфажьэри, Алыхь ӏэмыркӏэ къелащ сытми. Еууей, зыгуэр къыщыщӏа? Тхьэ, и куэ лъэныкъуэр зэрилъафэ мыхъумэ, къызэрыдэбзыж щымыӏэ. ӏэу, лӏы хъарзынэр. Атӏэ дауэ фыхъурэ, сыт фи псэукӏэ? Ныкъуэдыкъуэ щыхъум зытекӏуэда щӏылъэжьри къыхуеижакъым, баш къэзымыӏэта нэгъунэ ират, гуащӏэгъэгуфӏэ тӏэкӏури дахэ-дахэу хуагъэувакъым. Ар сыт щхьэкӏэ, зиунагъуэрэ? Ӏэджэ мыгъуэри къыкӏэлъыткӏухьащ, тхьэ, итӏани къикӏа щыӏэкъым. Аращ дунейр. Жиӏэ мыхъум, Сэӏимэт укӏытэри ибзыщӏат, зы бжьэ ефауэ шым зэригъэджэлар, и гуащӏэгъэгуфӏэм зэран зэрыхуащӏар. Атӏэ абы и ӏуэху зепхуэу ара Налшык укъыщӏэкӏуар? жери йоупщӏ. Хьэуэ, абы и ӏуэхур дгъэтӏылъыжащ. Езыри ди къуажэ тхъу-кхъуей щӏыпӏэм хъумакӏуэ хуэдэу ягъэувауэ куэбжэм ӏутщ, махуищым зэ къылъысу. Налшык сыкъыщӏэкӏуар езыр армырами, а лэжьыгъэ тӏэкӏум лъэпощхьэпо дыхидзауэ аращ, бэлыхь жыхуиӏэс лъэпощхьэпом. Лӏо, къэхъуаӏа? Хьэуэ, къэхъуаишхуи щыӏэкъым. Мо нетӏэ укъызыщӏэкӏыжа еджапӏэм ди щӏалэ щеджэти, жиӏэри Сэӏимэт и псалъэр жьэдилъэфыжащ. Лӏо, фи щӏалэр зыгуэр ӏэщӏэщӏа? Емыджэфу ара? Тхьэ икӏи ӏэщӏэмыщӏа, уи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, Ахьмэд. Бынитху сиӏэщи, нэхъ ӏэдэби яхэмыт. Еджэнкӏи зи а нэхъыфӏыӏуэхэм ящыщу къекӏуэкӏам иджыри къэс. Сыт-тӏэ иджы къэхъужар? А къуажэ цӏыхубзыр къызэрыхуэмыцӏыхужым щхьэкӏэ губгъэн къытехуауэ ипшыныж нэхъей Ахьмэд ар упщӏэкӏэ щӏигъанэрт. Зы упщӏэ ехьэлӏэ щӏыхуэ къытенащи, мы махуэ гъунэгъухэм имытыжмэ, кърат ахъшэ тӏэкӏури пачыжынурэ езыри щхьэрыуэнущ. Догуэ, Сэӏимэт, уи щхьэгъусэм и лэжьыгъэмрэ уи къуэм и еджэнымрэ сыткӏэ зэпха? Абдежыр къызгурыӏуакъым. Тхьэ зыкӏи зэмыпхат, ауэ зы егъэджакӏуэ мыщхьэмыпэ къыхуэзэри абы зэрипхащ. Ар сыт хуэдэ щӏыкӏэкӏэ? Дыщэм хуэдэ адрей езыгъаджэ къомым а зыр къащӏыӏэрыхьар Тхьэм ещӏэ. Сытми, и адэр щылажьэмкӏэ къеупщӏащ. Си адэр хъумакӏуэ ныкъуэдыкъуэщ, жиӏэн укӏытэри, тхъу-кхъуей щащӏым щолажьэ, жриӏащ. Атӏэ, модрейм и гугъэнщ ди хъумакӏуэр а щӏыпӏэм и унафэщӏу е и зэхэзыбжыкӏыу. Къопсалъэри, Мо тхъуцӏынэ ашыкъ, кхъуеищхьэ псо, шатэ техуагъащӏэ абдж зехьэлъэшхуэ изу, жыхуэпӏэхэр зыуи къыщымыхъуу къыфхуешэри фегъэтхъэж, дауи, а уи адэм, жи егъэджакӏуэм. Абы къикӏыр гурыӏуэгъуэкӏэ, Алыхь, си нэ си псэтэм, ауэ дэнэ щыӏэ мыгъуэ? Тхьэ тезмыӏухьынум зэ зы кхъуеищхьэ нихьащ, къущхьэхъум къезышэха гуэрым хуишийри. Аращ зэрыхъури. Дэри, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ, абы денэцӏэркъым. Жэмыфӏ дыдэ диӏэщ, а улахуэ тӏэкӏур къихьу ӏутмэ, хъарзынэщ. Анэр тегузэвыхьу къыщӏежьа къуэм и ӏуэхур Ахьмэд гугъущи демыхьу зэфӏигъэкӏащ. Сэӏимэт гуфӏэгъуэр иӏэу ежьэжырт, ауэ ар иджыри Ахьмэд къицӏыхужатэкъым. Ар тӏуми ягу къеуэрт. Ахьмэд мор къызэрыхуэмыцӏыхужыр, Сэӏимэт жиӏэн хуей псалъэ зытӏущыр къыхужьэдэмыкӏыу и жьэр зэрызэщӏэнар. Фӏэхъус зэрамыхыжыфу я нэр зэтедият. Ахьмэд и ӏитӏыр зэрыӏуэтырт, Сэӏимэт и ӏупэр пӏэжьажьэрт. Кхъыӏэ, Сэӏимэт, тегушхуэ. Сытым, Ахьмэд? Мис а уи жьэм къыпхужьэдэмыкӏым. Тхьэ, сыкъэпщӏам, жыӏэ атӏэ. Зыкъэзгъэцӏыхуж. Уи нэм къыщӏэбзеяр пщӏэжрэ? Уа, уэрат! жиӏэри Ахьмэд иущӏа ӏэплӏэ хуитым Сэӏимэт цӏыкӏу иджэрэзащ. Мы дунеижьым и телъыджагъыр тхуэмыухыурэ. Апхуэдэу здэщытым, Ахьмэд и нэгум псори къыщӏэувэжащ. Илъэс пщыкӏущым иту арат ар зауэ къыщежьа гъэм. Лэжьакӏуэ гупым я гъуэмылэзехьэт, губгъуэунэ пщыӏэм тракӏэн сэху къихьыну сэху узэдыщӏыпӏэм ягъэкӏуащ шыдкӏэ. Уанэ къуапиплӏым пэгуныжь зырыз фӏэдзауэ арат къызэрихьынур сэхумыгъэс гъущэр. Бел хьэкхъуафэжьымкӏэ пэгуным къыщрикӏутэм, и лъабжьэм къыщӏэува жьыр къыдрихуейри, сэхур и нитӏым щӏэз къэхъуащ. Щӏы фӏыцӏэм иригъэӏэу щӏалэ цӏыкӏум и нэр щӏесыкӏ. Пхъэхь ятелъу пэгункӏэ сэху яхьыну къэкӏуауэ цӏыхубз гуп зэхэтти, зэщӏогъуае: Сабийм и нэр щӏесыкӏ, жари. Ауэ гъы макъыр сэбэп хъунутэкъым. Щхьэпэ хъуар фыз губзыгъэ яхэтти, абы и акъылырщ. Абы щӏалэ цӏыкӏур къепхъуатэри сабэм къыхех, удзыпцӏэм хегъэгъуалъхьэ, сабий зыщӏэф нысащӏэ яхэтти, щхьэщегъэтӏысхьэри, быдзышэ хуабэр и нэм ирешалӏэ. Илъэс зыбгъупщӏ зи ныбжь ипхъу цӏыкӏу щӏыгъут фызми, псынщӏэу бзэгупэр мо дэни нэсу фӏыуэ къыщӏэбзеикӏ, жери бгъэдегъэтӏысхьэ. Арыххэурэ нысащӏэм быдзышэр щӏишэм хъыджэбз цӏыкӏум къыщӏибзеикӏыжурэ Ахьмэд и псэр мэтыншыж, и нэри къоплъэж, и щхьэр фызым и куэщӏ илъу зыдэщылъым ӏурех. Фызми зимыгъэхъейуэ мор егъэжей, пщӏэнтӏэпсыр къызыпыху щӏалэ цӏыкӏум и нэгу хужь щабэ тӏэкӏум и ӏэ пхъашэмкӏэ телъэщӏыхьурэ. И гъусэхэм дурэшплӏэрэшхэм къыдэнауэ къагъуэт сэху кӏэрыху-бжьэрыхухэр пэгунхэм из ящӏ, ауэрэ зи псэр псэхужа Ахьмэди къызэщоуж. Къэтэджыну къыщеӏэкӏэ фызым иридэркъым. Зэ умыпӏащӏэ, си псы тӏэкӏу. Уи нэм сэкъат игъуэтмэ, дунэхъужакъэ? Мыдэ иджыри зэ фӏыуэ быдзышэ щӏэшауэ къыщӏэбзеикӏыжын хуейщ. Щӏалэ цӏыкӏу. пкъы мызэгъарауэ умыщӏэжыну Ахьмэд ӏэдэбу щылъщ. Быдзышэр уэру щӏешэри, нысащӏэр къотэджыж, хъыджэбз цӏыкӏур щхьэщотӏысхьэри, и анэм къызэрыжриӏам хуэдэу, къабзэу къыщӏэбзеикӏыж. Ахьмэд и нитӏ хуиту къэплъэжар къыщхьэщыс хъыджэбз нэ къуэлэн цӏыкӏум тодие. Фыз угъурлым Ахьмэд ӏэплӏэ къыхуищӏри къригъэжьэжащ, и нэм къыщӏэбзея Сэӏимэт цӏыкӏуи игу тӏэкӏур къыпӏэжьажьэуэ къыкӏэлъыплъ мыхъум, и нэри мыпӏэрэпӏэжу. Тэлайкӏэ щхьэукъуа дунейр къызэщоуж. Иджы зи ныбжь хэкӏуэта Ахьмэдрэ Сэӏимэтрэ я нэр зэтедиящ, зым ейм адрейр щӏэплъэу. Уэрат ар, Сэӏимэт, уэрат, пэж дыдэу, си нэм къыщӏэбзеяр. Мис иджы укъэсцӏыхужащ, зэи усщымыгъупщэжыну. Зэрыгъэщӏэгъуэн! Цӏыху гъащӏэ псо дэкӏащ абы лъандэрэ, Ахьмэд. Напӏэ дэхьеигъуэщ зэрыхъури, Сэӏимэт, моуэ дыгъуасэ хуэдэщ. Ахьмэд къицӏыхужат Сэӏимэт, ауэ къыщигъэуджам щыгъуэ кърита фэеплъ бэлътокум и кӏапиплӏым тета псалъиплӏыр къищӏэжакъым. Апхуэдэ бэлътоку ӏэджэм хэзэрыхьыжри, ари щӏалэгъуэ-делагъуэм и псы уэрым ирихьэхыжащ. Ауэ зэи щымыгъупщэну Сэӏимэт и гум къинат а гу имыхуж псалъиплӏыр. Мыр зэстым сэри срейщ. Фэеплъ бэлътокури лэжьэжащ, тета псалъэхэри жьым ихьыжащ. Щӏалэгъуэр здэзыхьа зэманри адэ жыжьэу джэдэжащи, къахуоплъэкӏыж. Къывгурыӏуа иджы сэ нэхъ лъэщ зэрыщымыӏэр? Сэ иджыри сызэрыщытщ, сызэрызэманщ. Фэ жьы фысщӏащ, ари хъарзынэкъэ? Фызогъэпсэу, фыгуфӏэ. Аращи, си лъэпкъэгъу дыщэхэ, ныщхьэбэ Мэджыкъуэ Нахир и пщысэ цӏыкӏумрэ Къэрмокъуэ Мухьэмэд и тхыгъэ кӏэщӏым сыкъыфхуеджащ. Ди Тхьэ лъапӏэм адрей нэтыным узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дызыхуигъазэ, фи жэщ фӏы ухъу.